Kalau batuk terus berbulan-bulan itu penyebabnya apa? Leopormus. Anda punya asam lambung nggak? Asam lambung kronis yang LPR, laring-pharyngeal reflux, itu bisa menyebabkan batuk terus-menerus. Batuk terus-menerus. Penyebab lain kalau Anda tidak punya asam lambung itu bisa karena alergi. Misalnya Anda bekerja yang sering terpapar oleh polusi udara, atau Anda terpapar oleh AC terus-menerus. Kemudian Anda termasuk Anda pemakai rokok misalnya. Nah, itu semua adalah beresiko untuk menyebabkan alergi. Leopormus, Anda yang mana? Asam lambung atau kira-kira karena alergi? Kalau memang karena alergi, gunakan nanopropolis kita. Gunakan nanopropolis kita dan Anda bisa tambahkan dengan ramuan untuk batuk-batuk tidak berhenti. Ramuan untuk paru-paru. Silakan gunakan itu. Ramuan untuk batuk-batuk ditambah nanopropolis kita. Oke, kalau mandiri pakai apa, Dok? Kunyah-kunyah, kencur saja.